Evet, Yıldırım Aydoğan köyünde bu iki garibanı şöyle yiyecek getirdim. Onlara ziyafet çektireceğim şimdi. Kavga dövüş yok, tamam mı Hasan? Ah, bu senin. Dur, dur, otur. Ah, bu da senin. Ah, bu senin. Dur oğlum. Otur. Oo, gözleri çok güzel bunun. Bunun gözlerini dur. Ah, gözlerinin biri farklı renkli. Al oğlum. Dur. Al. Dur. Otur. Otur bakayım. Ben köpek eğitmeni değilim ama korkuyorum. Senin gözlerin çok güzel. Dur. Ah, bu senin. Ah, bu da senin. Hop, bu senin. Bu senin. Dur. Otur. Ah, bu senin. Bu senin canavar. Bekle. Güzel gözlü. Dur ama öyle yaparsan olmaz. Bekle. Yarı yarı bölüşeceğiz. Bana bak. Bu senin. Hop, o senin. Al, bu da senin. Tamam, kalmadı, bitti. Ekmek getireceğim size. Bekle. Son bir ekmeğim vardı, onu sana vereceğim. Bekle. Ah, canavar. Güzel gözlü canavar. Bu senin. Gel. Bu da senin. Ah. Gözleri bunun birisi mavi, birisi sarı. Farklı. Gel. Canavar al. Oğlum, aç kalmışsınız siz. Bir deri bir kemik kalmışsın. Al. Bu senin. Al, bu da senin. Tamam. Afiyet olsun. Şu güzel gözlere bak. Birisi mavi, birisi sarı. Tamam. Bitti. Hadi afiyet bal şeker olsun. Kendinize iyi bakın. Epeyce doyurdum sizi.